Taktikinn er unnin í samstarfi við Eblingu sjúkraþjálfun á Akureyri. Komið sæl og velkomin í taktikina. Hingað til mín í setti komið góðan gest, þar hún Elín Rós, sjúkraþjálfari. Hún greindist 13 ára gömul með sjúkdóminn Rauðir Úlfar. Hún ætlar að segja okkur frá sinni sögu og hvernig hreyfing hefur hjálpað henni. Elín, velkomin. Þú byrjar bara að segja okkur aðeins frá svona því hvernig, já, þú ferð inn í það starf að vera sjúkraþjálfari. Já, ég sem sagt hérna hef undanfærin ár haft rosalega mikinn áhuga á hreyfingu og bara svona lífsstílstengdum þáttum. Og eins og það ég greinist þannig 13 ára gömul með lúpus eða rauða úlfa sem sjálfsónæmi sjúkdómur, gigtarsjúkdómur. Þannig að ég hef þurft að glíma við hans svolítið lengi. Og fann fljótlega þegar ég byrjaði að stunda hreyfingu eftir að ég útskrifast á menntaskóla bara hvað hún hefur góð áhrif á mig og hvað hún hefur góð áhrif á líkamann. Og mér leið bara miklu betur að hans að fatta það, að hans að tengja það eitthvað sérstaklega. Sko. Fór að læra íþróttaheilsufræði á Laugarvatni. Og þróaðist svo þaðan út í að átta mig bara á því að kannski sjúkraþjálfun væri aðeins meira mín deild. Kláraði samt á Laugarvatni, bara dásamlegt nám, bara virkilega skemmtilegt og kenndi mér mikið. En skelli mér svo í inntökuprófið, pínu bara blátt áfram og kemst inn í sjúkraþjálfun. Og útskrifaðist þaðan í vor, þannig ég alveg glæný í starfinu sko. Og það bara svona, já, þetta þróaðist bara í þessa átt, hálf ósjálfrátt sko. Þannig að núna ertu einhvern veginn að reyna að finna hvar þín sérþekking liggur eða sérhæfing liggur í sjúkraþjálfuninni. Já, ég bara hef áhuga á öllu eins og staðan núna, hvort sem það eru íþróttir eða verkjasjúkdómar eins og ég glími við, bara almenn meiðsli sem að bara svona er daglegur gangur hjá fólki eða já, bara það sem að eiginlega bankar upp á, sko. Segðu hvað frá þessum tímapunkti, þannig að 13 ára þegar þú greinist, já, þú ert þá að æfa skíði þannig að þetta hefur áhrif á þína íþrótt. Hafði þetta áhrif á fleiri þætti eins og skóla og annað í þínu lífi á þessum tímapunkti? Já, alveg vissulega þó ég kannski fattaði það ekki og ég veist, þarf alveg mikið að hugsa tilbaka. En ég greinist þannig að 13 ára gömul eftir mörg ár af veikindum, þetta voru 3-4 ár sem ég var búin að vera svona flöktandi on and off, mamma búin að fara með mig til ótalækna. Og síðan kemur bara tímapunktur þar sem ég bara fá hita reglulega og ég bara mjög veika þannig að ég lögð inn hérna á barnadeildinni á Akureyri. Og í kjölfari bara fer ég í gang bara fullt af rannsóknir og ég minni mitt mjög gloppótt á þessum tíma líka minn blokkirar svona erfiðar minningar sko. En maður svona, ég man bara eftir ég að allt í einu kemur læknir inn og þá bara flytti mig suður og það líklega þessi greining sem komin að ég sé með þennan sjálfsónæmi sjúkdóm og ég á að fara í hendurnar á barnalækni fyrir sunnan og það bara flogið með mig beint til Reykjavíkur. Þar lík ég líka inni í alveg þó nokkuð tíma og það var boðið mér eitthvað hérna með skólan og að læra eitthvað þarna og ég þá meina ég vera að bata spítalinn en ég tók bara prófin. Mamma var að skutla mér í prófin þegar ég var komin heim. Ég tók einhvern tíma landafræðapróf með 39 stig hita og bara ég vildi bara klára þetta, maður þarf bara stundum að klára hlutina. Ég nefndi ekki að hafa þetta hangandi yfir mér eða þurfa að vera eitthvað eftir á í námi. Mér hefur sem betur fyrir alltaf gengið ágætlega í námi. Og ég bara fekk frábæranlækni fyrir sunnan sem að verkja stilti mig og stilti sjúkdóminn af. Það tók svona cirka ár og ég þurfti að hætta einmitt að æfa skíði af því að ég var á miklum sterum og aukaverkarnir á sterum eru það að beinin verða viðkvæmari og ég mátti bara ekki brotna, helst ekki. Og svona nógu mikið álag og líkamanum að þess að ég færi að brotna í þokkabót. Og þá bara tekur mamma upp og því að setja mig í sund. Vist, ég þarna í 7. bekk, þannig að ég var ekkit eitthvað með mikinn sens á sig sjálf en ég er mjög þakklátt fyrir því það í dag að hafa farið í sund. Og fengið hreyfa mig að því að líka aukaverkanir af þessum lyfjum eru mikil þyngdaraukning, aukin matalist, aukin hreyfiþörf. Og ég þyngdist alveg heilan helling og bjúast alveg upp. Ég var bara svona kringlótt í framan og þyngdist einhver 12 kíló og 3 mánuðum hafði alltaf verið mjög lítil og nett. Og þegar maður er ár fyrir fermingu þá hefur þetta mikil áhrif á sjálfsmyndina sko. En svo bara þegar lyfin fór að renna að mér, hafa búin að stilla mig af að þá bara einmitt rann þessi bjúur á mig líka og það vissu leitum að þakka sundinu fyrir það. Af því ég hélt mér alltaf í hreyfingu og góðri hreyfingu. Og fékk þá strax í 9. og 10. bekk áhuga á líkamsrækt
það var bara áfangi í skólanum sem ég fannst skemmtilegur en svo kom bara menntaskóla árin og maður á að geta alltaf pening og skemmtarnan lífið og félagslífið meira áberandi þar þó ég hafa alltaf verið svona inn út, ég og vinkonum mín tókum námskeiði bootcamp og vöknum alltaf sex á mótnan í nokkra mánuði og svo var þetta svona flöktandi, bara svona eins og flestir held ég þekkja þegar maður er að prófa sig áfram sko. Þannig það var svo ekki fyrir en ég útskrifaðist á menntaskóla sem ég fór að hella mér út í þetta betur sko. En þarna einmitt kannski að þessum tímapunkti, þetta er viðkvæmur aldur rétt fyrir fermingu, það þyngdaraukning sem fylgir þessu og líka þessum árum þegar maður stundar hreyfingu, já, maður kannski ekki búin að pæla í því mjög djúpt af hverju maður að hreyfa sig og þetta Nei. Er kannski, aðalpælingin er útlitstengt þegar já. Maður fattar ekki hvað þetta er að gefa mann í grunninn. Já, þetta var fyrst og fremst útlitstengt hjá mér, enda er ég útskrifast þannig að tvítugur menntaskóla og maður bara, samfélagi bara búið að kenna okkur að við eigum að vera fitt og flott og það bara var fyrsti hvatinn. Hjá mér og er það hjá flestum held ég, en svo svona þróaðist það bara án þess að hafa verið einhver ákveðni tímapunktur og bara ég fattaði bara hvað þetta er að gera mikið fyrir mig. Þú veist, þó útlitið það er bara aukaatri, það er bara auka plús að maður er lítið betur út og hraustlegri og svoleiðis. En sko, í dag er maður meira veist, að fókusa á þetta heldur en að vera einhver x-mar kíló, eitthvað sem skiptir engu máli í stóra samhenginu. Sko. En hreyfingin þarna fyrir þig, ég meina að þú greinist þarna með sjúkdóm sem ekki algengt að greinast með á þessum aldri, Nei. Það eru kannski ekki mikla lausnir í boði eða úrræði, en hreyfingin eftir staðar? Hreyfingin eftir staðar og kannski, þú veist, þetta eru nokkur ár síðan og mynda var hárri rétt þarna hjá okkur mömmu að bara fara með mig í sund, en ég myndi vilja grípa stelpu eins og mig sjálf núna og þá myndi ég vilja fá hana bara inn í sjúkraþjálfun og bara kenninni á sig, veist, því að þetta er stærsti hlutin af sjúkdómum er að læra á sjálfan sig, líkamann og sín mörk, hvað getur og hvað getur ekki, heldur en að maður, svona, já, þetta, maður þurfir að átta sér svolítið á sig sjálfur. Fyrir okkur sem þekkjum ekki nákvæmlega það að vera með sjúkdóm sem þennan, já, það fylgja þessu verki, þú losnar ekkert við þennan sjúkdóm, þú ert bara með hann og þarft að vinna með honum og það þýr að það þarf stundum að æfa með verki. Já, bara ég myndi ekki æfa ef ég myndi sleppa því að æfa þegar ég var í verkið, sko. Þá bara væri engin æfing í gangi en mjög fáar allavega hennar. Maður án bara mjög skoða daga og þetta er bara þörft svolítið að læra að snemma að hlusta líkamann. Og einmitt hvað get ég stundum, get ég hlaupið 10-12 kilometra og bara finn ekki fyrir því, ekki þannig. Eða verið að lifta, þú veist, mjög skemmtilegast að stunda styrta þjálfun og lifta. Og stundum lifti ég þungt og ég mikið að hoppa og ég að hvíla lítið á milli setta meðan annan daginn þá bara þarf ég að gefa mér 5-6 mínútur að þannig að ég byrja upp á nýtt sko. Og það er bara þetta, að átta sig á því hvernig ertu í dag eiginlega. Maður þarf bara að finna þann punkt, þú veist, stundum þarf þetta bara að vera létt að teyra úr stofugólfinu sko. Eða bara líka í sófanum og gera ekki neitt, þú veist. En maður má ekki heldur festast í að gera ekki neitt, því að það gerir þeir engan greiða sko. Maður upplifir nefnilega þannig að oft langar man ekki æfingu, maður er þreyttur og vill ekki fara eða ég er með verki og þá hef ég afsökun til þess að fara ekki. Já. Þannig að sko, það að fara samt að æfa og æfa þá í takti við þar aðstæðir sem ég er í akkurat núna, það er kannski að besta sem ég geti gert fyrir mig heldur en að sleppa æfingunni. Bara algjörlega, þú veist, og bara einmitt að koma, þú veist, halda rútínni þinni fyrst og fremst og bara koma að taka þína æfingu og þú veist, í dag tek ég bara miklu léttara heldur en ég hefði gert annars. Því ég held mig oft bara við sama æfingaplanið nema ég bara létti þyngdir, kannski tek örlítið fleiri endurtekningar í staðinn eða ekki. Bara mæti mér þar sem ég er og reyna að kenna fólki það svolítið líka bara að mæta sér. Þar sem það er ég hef alveg komið á æfingu, byrjaði að hjóla, tekið 20 mínútur og horta á einn þátt á meðan og svo bara fer ég heim. Því ég er ekki upplöð fyrir meira í dag. En oft líka bara leið og byrjar að hreyfa það og blóðflæði fyrir á stað þá líður þetta betur. Þú léttir lundina, endorfínir gerir svo svakalega mikið fyrir okkur og ég tel að endorfín hafi bara mikil áhrifaverki líka. Og maður bara svona léttari verkurinn ekkert farinn, sko. En það ertu ekkert með einn verk, hann ekkert bara hér, alltaf. Verkirnir eru svolítið svona út allt, þeir eru flöktandi. Hjá mér kemur þetta mest fram sem þreyta, vöðvaþreyta og þá bara, það fer ekkert, það er ekkert að fara heldur á morgun. Ég get ekkert bara hangið heima og hvílt mig og verið í einhverju búblu að því með verki, sko. Þannig kemur líka inn að fyrir hvernig erum við að æfa? Erum við ekki að æfa í grunninn fyrir okkur sjálf? Við erum svo með þessa samfélagsmiðla sem er alltaf að trufla okkur í því. Við erum að fara að bera okkur saman við einhverja aðra en við verðum að miða þetta út frá því hvað hentar okkur. Já, algjörlega og maður svona, hvað erum við að æfa fyrir?
erum við að æfa fyrir einmitt okkur sjálfi eða erum við að æfa fyrir einhverja aðra. Þú veist, við erum að æfa fyrir lífið, þú veist, ég í fullri vinnu og ég móðir og ég heimili og ég mann í fullri vinnu og barn tómstundum, þú veist, ég get ekki bara klára mig. Þú veist, ég get ekki bara eytt allri minni orku á æfingunni af því að þannig myndi lúkka svo vel á samfélagsmiðlum, sko. Þú veist, bara keyra mig út og liggja eins og einhver spaði á gólfinu og geta svo ekkert meira, þú veist. Ég horfi á æfingu þannig og kenni mjög mikið á mínu fólki það að þú kemur inn á æfingu og eftir æfinguna áttu að geta hugsað hvað hefði ég geta gert öðruvísi, hvað hefði ég geta gert einmitt betur, þú veist, hefði ég geta gert meira og þú átt svolítið að hugsa það, hvað get ég gert meira? Af því ef ég veit eftir æfinguna ég hefði geta gert eitthvað eins meira, þá get ég fungerað sem restin af deginum. Ef ég kláraði mig alveg á æfingunni, þá veit ég bara að ég alveg sprungin. Þannig virkar allan fyrir fólk með verkjasjúkdóma og langvinnsjúkdóma, þú hefur ekkert sama orkulimit og heilbrigður einstaklingur sem getur keyrt sig út, bara svo aðeins hvílt sig og svo er hann bara góður. Þú veist, ég prófaði crossfit og ég keyrði mig út, crossfit náttúrulega gengur svolítið út að það er há ákveða þjálfin og bara keyrir þig bara í gegn á 25 mínútum eða 40 mínútum eða hvað sem það er og svo lá ég bara og ég var bara heima að leggja mig eftir æfingar af því að ég átti bara ekki meira inni og fyrir meðaljóninn þá virkar þetta ekkert, þú veist, ekki allan að þú ert með langvinna sjúkdóm og þarft að geta fungerað í fleiru, þú veist, ég vil geta unnið, þú veist, ég vil geta sinnt barninu mínu og heimilinu á sama tíma stunda hreyfingu og æft. Þannig að svona, hvar millivegurinn, þú veist, einmitt, fyrir hvern ertu að æfa, ertu að æfa fyrir lífið, þú veist, þú ert ekkert afreksíþróttamaður sem að þarft að æfa fyrir eitthvað stórt þar sem þú þarft að keyra þig út. En við konurnar sérstaklega, þú veist, ég fæ meira til mín konur, þú veist, við þurfum að átta okkur á þessu, þú veist, það þarf ekki alltaf að sprengja sig, sko. Lífið ekki að snúast það að sprengja sig. En þú hefur samt kannski einmitt upplifað þetta, það ekki, að reyna að fara þetta svolítið á hnefanum og þess vegna hefur neitt lent í því að þú hefur sprengt þig alveg nokkru sinnum. Já, já, það hluti af ferlinu, sko. Við þurfum að hlaupa á vegginn, sko. Maður lærir ekkert nema að hlaupa stundum á vegginn misharkalega, en ég búin að gera það reglulega og fyrst sinn hljóp ég alltaf bara á vegginn og þá er náttúrulega eins yngri og höndlaði þetta betur og þá gæti ég kannski tekið mánuð á hnefanum og svo kom bara 2-3 dagar þar sem ég bara svaf. Ég vaknaði bara til þess að borða, fór á klósetti og svo lagði ég mig aftur og gerði ekki mikið meira í nokkra daga, bara meðan líkaminn er að vinna upp þessa orku. Í dag finn ég meira fyrir þessu bara strax daginn eftir, líka kannski að ég fann að þekkja mig betur, ég fann að þekkja viðvörunarmerkin. Þannig að ég svona fatta bara hvernig ég þarf að stíga tilbaka. En ég er, þú veist, það er ekki fullkomin, sko, ég hleyp alveg reglulega á vegginn en þá. Maður þarf þess líka, sko. En þegar þú hleypir einmitt á vegginn þá þekkir einmitt eins og segir þessi mörk og þú veist að þú skuldar bara ef þú keyrir þér of langt. Já, þetta er bara eins og einhver orku mælir, þú veist, þetta er bara, þú hefur vissan kvóta yfir daginn og þú bara eins og ef mann er 100 stig og það kostar fyrir allan fólk með langvinna sjúkdóma, þá kostar kannski 10 stig bara að fara í sturtu. Fyrir mig er eitt af því erfiðast sem ég gera frá í búðina. Bara áreiti sem fylgir, ég þarf að muna og veist, þetta er svona auka andlegt áreiti, það hefur alltaf farið meira með mig heldur en líkamlegt áreiti. Og þá kostar hann einhver 20-30 stig, svo kemur æfingin og ef æfingin erfið, 40-50 stig. Veist, svo þarfst að gera meira, þú ert mjög fljótur að fara upp í öll þín stig sem þú hefur fyrir daginn. Og við fáum mjög smörg stig eftir hver við erum stödd í sjúkdóminum. Og maður þarf líka bara að læra þetta og kunna hækka mörkin sín. Á sama tíma að fara fínt í það, ekki hlaupa stöðugt á vegginn, en það er líka hluti af þessu. Bara að læra sín mörk, þú veist, og oft byrja ég með fólk í þjálfunni og mér bara frekar rólega og svo spyr ég oft, þú veist, það kemur til mín tveimur dögum seinna og það segir hvernig varst í gær, hvernig varst í fyrradag. Mér er alls sama hvernig þú varst daginn sem þú varst á æfingunni hjá mér, því að það er ekkert að marka, sko. En ef þú varst rúmlíkjandi daginn eftir, að þá veit ég að við þurfum að stíga nokkur skref tilbaka. Því að það er ekki pointið, sko. Nei. Talandi kvóta, tíminn búinn hjá okkur í þessum fyrir hluta, þannig að kíkja yfir í stutt auglýsingahlé og höldum síðan áfram eftir það. Taktikinn er unnin í samstarfi við Eflingu sjúkraþjálfun á Akureyri. Við höldum áfram með í taktikinni, hún er hjá mér sem Elín Rós sjúkraþjálfari. Já, Elín, við tökum bara svolítið þitt starf og þegar þú ert að vinna með þínum skjólstæðingum, já, ertu mest að vinna með einhverjum sem eru með sjúkdóma? Nei, bara alls ekki. Sem segi, ég útskrifaðist í vor og ætla bara að nýta tækifæri núna og bara leyfa mér að læra og finna svolítið hvar mitt svið liggur ekkert endilega þarna þó að ég hafi mikla reynslu á þessu sviði svona persónulega, sko. En mér langaði bara að leyfa mér að taka þetta ár og prófa allt og vera með alla flóruna af fólki
og bara sjá svona hvert það flæðir. Nú þú einmitt ákveðin fyrirmynd fyrir þá sem að takast á við sjúkdóma og hvernig þú getur nýtt hreyfingu á því sviði. Finnurðu fyrir ákveðinni pressu að þú þurfir að ja, vera þetta fordæmi hvernig maður getur gert þetta á fullkomin hátt? Já, alveg stundum sko, en á sama tíma reyni ég að vera bara hrein og bein með það, þú veist, ég ekkert fullkomin í þessu sko, þú veist, og margt sem að ég mætti örugglega gera betur og, þú veist, en að hafa húmor þá fyrir sjálfur sér, ég hef alveg húmor fyrir því þegar að ég að ganga reglulega á mín mörk og fatta það, þú veist, þegar að ég að segja eitthvað að það hlær bara einhver að mér, bara, þú veist, að já, nú þarf það að slaka á, þú veist, ég ætla mér oft of mikið, ég er æðbunu gangur í mér, mér finnst allt svo spennandi, mér finnst allt svo skemmtilegt og mér langar svolítið að keyra mig áfram. Á sama tíma og ég alltaf að læra að stíga tilbaka og átta mig á því að vera kannski ekki alveg að raða á mig allan daginn í vinnu, taka mig tíma fyrir æfingu eða bara geta að vera heim og lagt með þannig að ekki stelpa á leikskólan og já, gefa sér bara svona, gefa mér þetta svigrúm sko, en jú, að vissu leiti, en ég veit ekki, það er svo margt sem maður getur gert, þú getur hreyftið, þú getur passa svefnin, það er svona mitt forgangsatriði og bara upp á andlega heilsu líka. Svo náttúrulega ég mætti vera duglegri í hugleiðslu og slökun. Slökun alveg eitt af því sem vantar kannski aðeins meir inn hjá mér en ég alltaf koma til með það. Ég reglulega á göngu á kvöldin með hljóðbók í eyrunum, það mín slökun. Maður verður bara að finna hvað hentar. Ég ekki típan sem leggst upp í rúmið að sitja á stól og hugleiði. En að ég get legið og hlusta á bók og slaka þannig á. Matræðið, ég vill frekar vera í heilbrigðu sambandi við mat heldur en að taka út allar bólgueyðandi matvörur sem að gætu haft vond áhrif á mig, þú veist. Mér finnst það líka vera hluti af lífsstílnum í rauninni. En það einmitt mikilvægt að hugsa um þetta, átta sig á þessu. Þú segir að þú forgangsraðir þarna hreyfingu og svefn og þá veistu að þú þarft að setja það í fyrsta sæti. Já. Þú veistu að þú þarft að finna tíma fyrir það inn í deginum, samhliða vinnu og barni og öllu sem þú ert með á dagskrá. Já. Og þá þarf maður bara að vera svolítið sjálfselskur, Þetta, þú þarft að setja þig í fyrsta sæti, að því að mér líður vel, þá líður stelpunum betur. Þá funkar ég betur fyrir hana og fyrir kærasta minn og heimilið, heldur en það að ég sé ekki að setja mig í fyrsta sæti og allt annað á undan, þá bara þá fer ég algjörsrugl. Ég ger engum greiða þannig. Sko. En það lítur að vera margt sem þú er lært á því sjálf að taka svona á við já, þín veikindi, Já, sem að þú hugsar, já, ég vildi að einhver hefði sagt mér að gera þetta svona og svona þessum tímamúndi. Eitthvað sem að þú vilt miðla til annara, þannig að það er, já, hvað myndirðu vilja segja við einstakling sem að væri núna að greinast á 13 ára með þennan sjúkdóm? Bara að gefa sér í rauninni tíma. Það er enginn sem getur sagt þér hvernig þú átt að gera þetta. Það virkar ekkert, það verður enginn betri í þínum líkama heldur en þú. Það er bara þitt hlutverk, átta þig á því hvað hentar þér. Það er alveg hægt að gefa hérna leiðavísa að þessu, bara hvað gæti virkað. Og svo þarft þú að prófa þig áfram. Læra hlusta líkamann, læra hlusta þína verki, hvað hentar þér. Ég get ekki sagt þér það, en ég get reynt að koma þér aðeins á stað og hjálpa þér að finna leiðina að því hvað hjálpar þér. Við þurfum sjálf að taka ábyrgð því það er heilmikið sem við getum gert sjálf. Já, alveg, algjörlega. Þú veist, mér finnst oft svo leiðilegt hérna umræðan eins og heilbrigðiskerfið að þú veist, það sé að grípa fólk allt og seint. Með marga sjúkdóma getum við heldur ekki komið í veg fyrir. Þú veist, og ég mun alltaf þurfa að vera á einhverjum lyfjum. Þú veist, og það er bara þannig. Ég breyti því ekki. En ég get, þú veist, ég get einmitt hreyft mig og láta mig líða betur í líkamanum. Þú veist, ég get passað upp á svefnin og passað einmitt upp á matræði og næringu og haldið þessum stoðum, þessum grunnstoðum í góðu lagi. En það er ekki þar með sagt að ég þurf aldrei að vera á lyfjum. Ég þarf að taka mín lyf á mótnana og ég þarf að taka lyf á kvöldina og ég vera að sofa og bara líkaminn er þannig. Og það er aldrei, það er svo leiðileg umræðan þegar það kemur eitthvað svona bara, já þetta virkar og þá getur þú hætt á lyfjunum þínum. Það virkar ekki. Alveg, þú verður alltaf að gera það í samræði við lækni, sko. Og þannig að þú þarft að hlusta lækninn, gera það sem hann er að segja þér, en á sama tíma þekkja þinn líkama því þú þarft líka að stýra þinn eigin meðferð. Þú finnur það sjálfur. Hver er svona þín upplifun af því að vera með sjúkdóm sem er þetta fyrir utanakomandi ósýnilegur? Já, maður sér það ekki á þeirra að þú þurfur að taka öðruvísi æfingar en sá sem er ekki veikur. Já, vantar ekki oft skilning? Já,
vissi bara að ég þyrfti að fela þetta. Mér fannst eins og ég þyrfti að fela þetta. Að þetta sást ekki á mér, að þá þyrfti ég alltaf að vera tipptopp. Og í staðan fyrir að vera 100% þá fannst mér eins og ég þyrfti að vera 120%. Þú veist, maður fór alltaf, fúst, bara, ég ætlaði bara ekki að láta sjást á mér að það væri eitthvað að. En maður, þú veist, núna hef ég læst svolítið að stíga þetta skref tilbaka, vera bara hreinskilin við fólki í kringum mig og þegar fólk að spyrja mig, fúst, hvernig líður, þá ég oft bara hreinskilin, fúst, með það. En á sama tíma og ég ekkert eitthvað þannig að ég vilja fólk endilega vorkenni mér, fúst. Ég vorkenni mér ekki sjálf, fúst, af því að þetta hefur gert mig að þeirri manneski sem ég í dag, alveg klárlega, sko. Þannig að ég, þú veist, jú, ég vorkenni mig stundum, ég fæ stundum í fílu og það allt í lagi, þú veist, maður má fara í fílu yfir ástandinu, sko, en það maður má ekki vera fastur í þeim rytma. Það er kannski þessi skilningur sem maður þarf að sýna að það megi stundum líka vera í fílu, þetta þarf, má alveg stundum vera erfitt, en það stundum kannski væri þægilega að vera hreinlega með gifs utan á sér til bara til að sýna, heyrðu, það út af þessu hérna sem ég á erfitt. Já. Það oft alveg þannig sko og maður finnur það oft þegar fólk mitt kemur til mín þvist, í meðferðinu og maður finnur að fólk að leitast eftir þessum skilningi. Þvist, að því að það skilur þetta enginn nema að sárum hefur gengið í gegnum þetta. Og þú getur alveg reynt að skilja það, en þvist, bara ekki láta eins og ef þú hefur ekki svona sjúkdóm þá maður heldur ekki að láta eins og þú vitir hvað hann að tala. Það líka mjög hættulegt sko. Þvist, maður svona þarf að bara, þvist, já. Reyna sínsu skilning á sama tíma og þú skilur þetta ekki, eiginlega, eða það má orða þannig. En eins og þessi hreyfing, ég meina, ef þú hefðir ekki ákveðið að fara þessa leið og ákveðið að reyna að láta lifin vinna á sjúkdómunum í staðinn, já, þú værir á allt öðrum stað í dag. Alveg örugglega, sko. Ég rættið einhvern tímann við sko, sjúkraþjálfara minn sem ég var fyrir sunnan, þá kom ég með í einhverju algjöru kasti, þú veist, verkakasti til hennar og var í volaði bara yfir því, veist, af hverju ég væri. Að þessu. Og hún einmitt bara pældi bara í því hvað þú værir ef þú værir ekki að þessu. Og það var bara svona okay. Það er svona líka að hugsa það. Ég vil ekki hugsa til þess, þú veist, ég vil geta unnið, þú veist, ég bara karakterinn, þú veist, karakterinn minn vil geta unnið. Sem ég finnst virkilega skemmtilegt að vinna og fara og hitta fólk. Þannig að, þú veist, ef ég ætti að vera heima bara vegna að verkja þá bara, þú veist, þá færi bara með mig andlega, sko. Fyrst og fremst held ég. Þetta er svo marg slunging sjúkdómur eins og við vorum að tala um að það ekki bara hægt að vinna honum með hreyfingu svo það sé bara sagt alveg hreint. Það þarf líka þessi líf þannig að það þarf svolítið breiða sérfræði þekkingu til þess að geta aðstoðið í gegnum þetta. Það er í raun kannski ekki að finna þennan eina aðila sem er með öll svörin. Alls ekki og þú veist, og þessi ástæðan fyrir að sjúkdómurinn heitir rauður úlfar og lúpus er að þetta er svona pínu eins og að vera rauð þetta í skóginum og þú veist aldrei hvernig úlfurinn kemur. Þúst hann kemur í köstum. Og þú gengur bara skóginn og gengur bara stíginn og þú ert alltaf pínar inn að forðast hann, gera það sem þú getur til þess að hann mæti ekki á svæðið. En þú ræðir samt heldur ekkert við það. Hann getur allt inn birst. Þú getur allt inn vakna daginn, einn daginn og bara undirlöða verkjum og undirlöða þreytu og þá bara þarf ég að hringja minn veka. Þúst það bara svoleiðis. En það ýmislegt þú getur falið þig, getur reynt að gera það sem þú getur gert fín, þú veist. En þannig hefur þú einmitt kannski séð að svart á hvítu hvað hreyfingin gerir mikið, þannig að þegar að þú ert að velta fyrir þér eins og við veltum öll fyrir okkur á ég að nenna á þessa æfingu eða ekki, þá veistu ástæðana fyrir því af hverju þú ferð á þessa æfingu og hvaða ávinning þú færð af því að fara einmitt á æfinguna. Já og bara prófa, þú veist, eins og segja, ég veist, prófa að fara á æfinguna ef þú ert ekki viss, þú veist, hún gæti orðið ömuleg, ef þú veist, flestir samt eiga mjög ömulega æfingu, en hún gæti líka orðið bara ótrúlega góð. Þú getur orðið miklu betri þú byrjar að hreyfa þig, en á sama tíma þarftu líka húst, kunna á mörkin að þú finnur að þú byrjar að hreyfa þig að þetta ekki að fara að ganga. Þú veist, einmitt, farðu bara út í smá göngutúr, þú finnur þú byrjar að labba, bara hú, ég ekki að fara inn einn hálftíma í dag, þú veist, farðu það bara tímindur, farðu niður götuna upp aftur, þú veist, bara að fá blóðflæði aðeins á hreyfingu, komast aðeins út í ferslóft, þú veist, prófaðu bara eitthvað smá, athuga hvað það gerir fyrir þig, en þú finnur það að ég er allan þannig að ég finn það mjög fljótt ef þessi æfing er ekki að fara að gera sig. Eða hvort hann er að fara að gera sig. Og þá bara stígum maður það skref. Og þú vilt fá þitt fólk til þín þótt að það nenni ekki alveg að koma kannski þann daginn? Já, mér finnst það svolítið skemmtilegt. Þegar fólk kemur og hérna, ég var að hugsa að afbúða að ég er búin að vera svo slæm í dag. Og þá bara svona, get ég fengið tækifæri til að sýna því hvað við getum gert í staðinn. Veist, þá erum við bara eins róleri, við förum í æfingar sem eru mýkri. Þú veist, erum kannski að rúlla og nutta og teygja og bara slaka aðeins á. Veist, það þarf ekki alltaf að vera á hnefanum. Og þú þarft ekki að hlaupa marathónið, sko, þú getur farið kílómetir. Bara
hvar viltu vera. Akkurat. En núna ertu mitt í þessum fasa að þú ert að vinna með fólki, nýkomin inn í starfið að reyna að finna þig. Já, en það hlýtur að vera daldið mikið sem að þínir skjólstæðingar hafa að geta haft áhrif á það. Þeir mótaði svolítið inn í þetta starf og hvaða sérhæfingu þú velur svo andanum? Bara algjörlega og það verður bara spennandi að sjá í kjölfarið. Sko. Ég tel mig læra eitthvað af hverjum og einum sem að kemur til mín. Og hef gaman af bara spjallinu, þú veist, við fólk og þú veist, hvað að virka og hvað að virka ekki og ég segi það yfirleitt, þetta er mikil tilraunastarfsemi, þú veist, það virkar ekki það sama á Jón og frú Gunnu, þú veist, það bara, það getur samt fyrir sama vandamál, þú veist, sami verkur í kannski öxlinni eða fætinum og þú veist, þetta virka á þennan, ég byrja á þessu eða ég með þér svo brjósklós, þú veist, og svo bara virkar það ekki fyrir þennan, þá þarf bara að fara í eitthvað nýtt. Og það bara hluti af þess að því að líkamann er engin líkam eins, það virkar engin eins. Þannig að þó að séu svona golden leiðir sem við leitum alltaf í við svandamál, að það samt ekkert algilt hvað virkar. Þannig að þetta verður ofboðslega fjölbreytt þarf. Já, sjúkraþjálfun mjög skemmtilega því leitum til að bara fjölbreytt flóra fólki á öllum aldri, þú veist, ég með börnir í 9-10 ára og alveg upp í bara nýrætt. Og, þú veist, einmitt, allur skalinn og fólk hefur alltaf áhuga á að hjálpa sér, þú veist, hvað getur maður gert betur og ég vil alltaf reyna að finna þann hvata hjá fólki, þú veist, hvað er þitt hlutverk, þú veist, ég get ítt þeirra áfram en þú veist hjá mér kannski klukkutíma, nei, hálftíma mér að segja, tvisvar í viku og þú veist, þannig að þetta er klukkutíma í einni viku sem þú veist hjá mér, þú verður að gera eitthvað sjálfur til þess að meðferðin skilja einhverjum árangri, þessi hálftíma er ekkert að fara að vera einhver game changer fyrir þig, sko. Þannig að þú þarft líka að taka ábyrgð. Já, alla hina 23 klukkustundir þar í deginum. Já. Elín, takk kærlega fyrir að koma hérna og segja okkur frá þinni sögu og starfi. Já, takk kærlega fyrir að fá mig bara. Takk áhorfendur fyrir áhorfið í þessum þætti. Í næsta þætti kemur Anna Soffía til mín í settið til þess að ræða heilsu og lífstíl. Sjáumst þá.